Ubwega nontu bwa kwithirwa watanite na batu tukuburure kiri mubango yo waro wa siasa. Kaunti ya Meru, nto cia miambo cia kisiasa ni kwonekana yakaiti kinya muthia kwika nontu nyuma ya kangwataniro yonekana ya Meru, siasa bambire kwaraniria kugwatanira. Rukuona ndironekete ringi yaka rukumirite kaunti ya Meru nyuma ya gavana wa Meru, Kawira Mwangaza kwithira akiruta statement yewe kiri media ngui iria ethirite akiruta ndene ya kaunti ya Meru. Noe Senator Kathuri Murungi ethira akiuga kwina ngui imwe ikurutwa ndene ya kaunti ya Meru itikugwiri Mumeru. For example, ethira akiuga kuri ward imwe ikwenderwa kiri mantu yegii uriti ngui na kwina department imwe cia thirikari ya kaunti ya Meru itikuruta ngui uria kubatere. Untu buria bwonekere ucokua ni chief of staff ndene ya obisi wa gavana, Nchamba Mbithi akiuga kwi ngui bethirite bakiritite bui kiri obisi bwa Senator Kathuri Murungi riria ari murungamiri wa CDF nawe Kathuri ari mubunge wa South Imenti. Untu buu butiwiritie antu babaingi amwe na Nchamba kuuga abunge ba kaunti ya Meru ni barere ukulukia supplementary budget untu bura bonekete ni urongo nyuma ya barua kinya ira yasainiwe ni gavana kwonania supplementary budget ni yakulukirwe. Nu ukwaria uma? Amwe na kuria kwaria uma na kwaria uma ri, a kaunti ya Meru yo ri inayitite ki mantu ya witi na mbere one year later after election cia mwaka muthiru. Utuku barua ri, buria bongwati ucoke ciure bindi na nominated MCA ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru, Kirinya Mwenda, na ndi na mheshimiwa wa municipality, Caleb Mutethia. Karibuni sana waheshimiwa. Thank you very much. Yes. Asante. Young and future is very luminous. Yeah. Now, mheshimiwa, kama mbiriri na we, mheshimiwa Kirinya. Yes. Ntuku ya oro ndene you were breathing fire nontu bwa statement ira yarutirwe ni chief of staff, Nchamba Mbithi akiuga ni bwarire ukulukiria gavana supplementary budget, nontu bwa nkuchanire bware acio akiuga it is pure lie. Yeah, mbere buru Edward, ka mbambe nkethie Mumiru na ara kuonthe ari. Yeah. Mwire karibu sana ki Garu. Garu nio mantu yatherukira kidogo. Ngetha utachibo itakinya. No kethira utiraigua itakinya Garune. So mwire naketheke sana na atujoin na mheshimiwa na uwe kenda tumba kwaraniria turi Amiru, tumba kuthomanithia, kukorektana na ara kwina urongo tukaria uma na ndeto ingi ya iu. Uni mbitawa Kirinya Mwenda, kana Askofu, Bishop of Hope, wa Matumaini. Igoro gitumi ndiraichumirie, uni ringi ndabwirire kwaya kwona ndaichumiria is because kwina issues tubati kuwika into perspective. Kwina mantu tubati ku correct na ara yatikwirwa, yatiwita bwega. Na rimwe kwirawa urongo sometimes, uma bomba guyukia mwaka bugi circulate, lakini urongo is a matter of seconds, na urongo buu bwa circulate na bwa sink kiri antu bwakaraya buo uma. Indi tugwita kintu gitawa fact check. We wita chief of staff aretire, I think nicho, I think around icho iria ari na, kana mbere chwau, iria ari na press conference. That was on Tuesday. On Tuesday, ina media houses cionthe. Na naitire urongo bura uni ndironere ndi Kirinya ntikira. Nyethira maurongo yangi jamaingi nararirie, kwi yamwe yati umbusu, lakini yara ya umbusu, na yara ya uhusu nyumba ira ndi ira ithithakia sheria na yakulukia sheria, na ikarega imwe. Ndona uni buru urongo bu ntiumirie nontu mbi, antu na Amiru bomba obu witikia urongo buu na bakona as if it is the truth that assembly ya Meru ni aregere ukulukiria Gavana Kawira Mwangaza supplementary budget. Ti uma buru, Edward, na inya Mumiru na arari. Nontu uni, ndaririkana, actually, ndaririkanire ndina copy ya supplementary budget iria tukulukirie mweri jwa ithatu tariki 25, ndaiguaga nkuma nthu. Ndeta ndamithagana, irio ndiretire muntu witwa Muthuri, ndamwira, "Yu murume umurike nyuma wi na kamera, wone ara ngavana auite, 'I, Honorable Bishop Kawira Mwangaza, I assent.'" Agekira muuri jwawe na signature ewe. Kwi tariki 28 mweri jwa ithatu mwaka yu, akiuga aukulukia supplementary budget iria yakulukitwe, aume assent. Mbecha ciambia utumika cia supplementary budget iu iria yakulukitwe ni County Assembly ya Meru gwi tariki 25 mweri uyu jwa ithatu. Kuu nindi is either chief of staff, number one, aithire katithaira aina synchrony na ofisi yewe governor, nontu nwe accounting officer. Chief of staff nwe thaira ari accounting officer in the office of the governor. Na ki document iria itokulukitie supplementary budget ki office of the governor, ibari na mendekithirie yo ya over 170 million in the office of the governor. Lakini indi ri, nate accounting officer wa mbecha iu tukulukite kiri office of the governor akua tutabakulukirie? Indi, you know, ukauria iba consultanite ya governor, nontu mantu jaria maingi chief of staff arakia, you take it as once cia governor we wengwa. Na gavana mwanka riu ari by the way atira ichumiria akanau hapana, Chamba Mbithi, i mantu yawe arari ayo na ndeto ciawe, County Assembly ya Meru ni enkulukirie mbi. Because we must be honest, Edward. Utibwo menya ku disown document ya heshimiwa over 69 bokulukiritie. Umea ku disown document isaini na yekirwa muuri i ngavana oku uria ukurita ngugi ofisine we uri accounting officer wao okie. Umi disown in public na wira wa wananchi nara antu bai barere unkulukiria mbi nontu itwari na andu abo. County Assembly ya Meru bati petty. Uria nkumenya aheshimiwa ba Meru County Assembly ti aheshimiwa petty as to bare ukulukia gintu kiwitwa supplementary budget in the name of ngavana bawita atia bau punish. Supplementary budget ti e gavana aki, ni e wananchi ba Meru, nontu i wananchi ba Meru ikuritira mbi, ikuritira ngugi. So, chief of staff o Meru, actually by now bati wichumirie ukaira County Assembly ya Meru sorry nontu bwa ku mislead public na we incite public against members of the County Assembly. Wow. Mheshimiwa Caleb, now, babu buri mbunge ibwawatanire na nkoro imwe, bwakalugia supplementary budget. But now, kuringana na ripoti iria ikuma, kinya gavana akiaria on Monday, nakuotie akiuga kaberetie kusukuma budget iria batirwe ya former regime. Now, chief of staff nwe ya au outright butakulukire supplementary budget. Butikwona babu bwi mbunge ya county ya Meru, yaka maybe executive yo butharau, yaka executive maybe itikwona ngugi iria bukuruta ciina itumi towards executive na kariba county ya Meru? Uria mpombe kuuga mbere, imwe ibwega i gutwa kanya twina Mheshimiwa Kirinya, yeah, kenda at least twija twaraniria na Meru na maybe to iron out issues iria tukwigua ciina need ekwa ironed out, na kenda inya muntu uria ututhikirite uria wi Meru amenya, mbuga na aria umana na urongo na aria buri. Because one, I feel that also, maybe aria igoro u Nchamba Mbithi atirari informed, ka atirariria out of information, yeah, akiuma arauga tutakurukire supplementary budget. In fact, ukirinya ugaima, supplementary budget twakurukirie, I think, mweri jwa ithatu uga. Yeah, na twami discuss mono na nekuruka ki assembly. Na it's so unfortunate that muntu wina office je Nchamba Mbithi adauma ari ruuga uria arugire, nontu uga ima ni incitement, no ijukwe incitement, na no tumijukie kairi i lack of information kiwe. Tijatha narereagwa supplementary mbio. Arauga tutakurukirie. But it's important. No, you see, tukatheka rwa rugo, nontu i gintu gi serious. How chief of staff atukura supplementary imbi, mheshimiwa? Ngukwira, iro ngukwira no kwithirwe out of ignorance, na no kwithirwe inya ngwa gatamenya akiuga na ateuga. Ankwire, most of the time, ntendi ku antu ba office rimwe at what they say a lot. Kwi rimwe mpenda ikwebera nkaethia gutire ugi wau. So we can give a doubt of confidence of doubt that maybe Nchamba Mbithi akauma ara ruju ai correct, nete maybe atege ki archives ciawe, one athira supplementary nekurukirwe. But I think uu twambiririe bubwega, there is a lot of kurega gwitikania ki thirikari iria igutwitira ngugi. And this is very unfortunate. Nontu ukeja utegera ki Senate, responsibility ya Senate nya ikumbaginira the county at the national level. Na thaa iria ukethiria nandi, Senate yetu thaa ii at the moment, they can't see eye to eye with the governor, then you can tell that at that level kwina a lot of back and forth. Kou ni uria mpumbi kuromba thaa ii mbere, nontu thaa twi assembly twagwatanire na itwendanire na county government. Na kwenda na county government ti kuuga tutiuragia biuria biria bibati kuurua. Twenda Senator Kathuri Murungi na Governor Kawira Mwangaza, nontu they are leaders who baringiri kura ni Amiru na betikitue kura iria, bakare nthi bathirie their differences. Nontu differences iji in one way or the other, no turegi kwona in the short run, but in the long run, iga affect the workmanship iria ikethwa iyo Miru, na inya bargain yetu ja Miru. Nontu ukeja utegera, ndenda ikukureta to this picture thaa ii, wategera the county of Meru, we've never been able to bargain as leaders. Withiria senator, governor, na maybe baria batari ki other positions na MCAs, bothurene as a group beta kumbargainira gintu ki president, bambargain as a unit. Withairia uria akumarira aria aromba biawe, MCA no ona kanya arungama mbere ya mucemanio president, arombe biawe. There is not, we don't have that synchronized system iria tumbi gutumira twi leaders, baria twitikitue ibone antu tumborombera Amiru betu. Kou I feel there is a gap tubati kwithirwa twifiri. No, Mheshimiwa, mbere tutirauma uki mantu ya supplementary budget, because I feel kwi bo nkuite, gavana kinya we na quotes akiuga babu butamukulukiri supplementary budget on Monday. Na inkwenda Purity unchethere clip iu ya gavana akiuga asukumite budget ya last regime, uti supplementary budget bamubwithire. Ukethira Purity clip iu i tayari, no wethire witucethera yo, please. Twethire budget ibangi yerekerua bubu na bubu na bubu na bubu. Na tukwithira budget ibangi na yerekanirua uria ibwiri gwita, twethirwa tutina kanya ga kuthithia kinya biria bangi bathithagia, na tutina kanya konthe compared na bangi. Kwou ukethirwa tutatererwe mieri ina, kana almost mieri itano, nontu baria baguciita oversight bambiriria mweri jwa mbere. That's why the oversight story is fake. Mheshimiwa Caleb, katucoke au kidogo. Ukiuma gavana wengwa akiuga, kinya kubwithia bingi bubwithacia atukumenye biu. Ari we butamurekere abwithie supplementary budget, asukumite budget iria irio. And now, kinya ina wasted a lot of time yocoka ni thirikari. We, niki itumi maybe atiumbite wa achieve biria enda wa achieve? Ankwire, yeah, uria ngavana akuga na inya u no mbuge u. Ndi MCA wa municipality. Yes. Na inya ningwa kwira mbuga u rimwe that budget iria ndethiririe ni iria ibangi ya 2022, 2023. Yeah, sure. Na thatu tuthithagia budget nukwerewa it's a financial year, na ndithai turathithirie 2023, 2024. Kwou uria Kawira Mwangaza akuuga budget iria ikurukitue itonya, twokurukitie. You get what I'm saying? Sure. Ekurukitue i thirikari iria irio ya 2022, 2020, iria irio. That's a fact. That's a fact. Na ndino gukona kwina makosa. Arigwa atarekirwe inya abwithirwa bingi ethacia atia, babwithacia. What is that, mheshimiwa? Na ndetera nkwire. Uria kuuga ungi, yeah, anytime kwina ndwa. Na this one you just agree or disagree. Yes. Because twina freedom ya kuagree ka ku disagree. The moment kwina ndwa, ikwaga inya maendeleo. Na ni ukawira kuuga riria twatonyere thirikarine, na inya no mbuge u kairi, twatonyere kwambiria conflict the very same time iria twatonyere. Na Kirinya is witness to that. I've also said that. Inya ki antu bakwa ba municipality mberite, tutonya kwi mantu tutombire uthithangia o uria bangi bathithia, maybe Tharaka Nithi, she's trying to compare maybe what Tharaka Nithi ithithitie within the first 4 months na what we've done in our first 4 months. Nontu ukeji kwithiria kiri our first 4 months, twari in chaos. And I don't know, muntu uria wi Meru utigwitikiria uma buu. Ngavana atina urongo uga the first 4 months cietu itwari a ndwa, itwari a disagreement. Yeah. Na tia nkwire gintu kimwe kiria Mumiru abati umenya, that the executive and the legislative, those two are arms cibati ku-work arm in arm. Ibati ku-work ci amwe. Na riria tutikumbi gwitaniria ngugi twi amwe, gukethwa na discomfort ya ngugi uria igwitwa. Na niu nandi mbuga ngavana akugeri kwereithia, riria thatu twario, tutombiri gwita ngugi twi, twambiritie twi amwe, itwambiririe andwa, na maybe ni affectire utenda kazi buria bwari gwitika. In case maybe turingiambiria ngugi twi amwe twinthe tutina. Okay. Mheshimiwa Kirinya, now, kinya ukuba rwaria kana statement ya governor, maybe ni atu welewa ate na u governor? Well, you see, Gavana bura akwenda kumaanisha ni atiri, that assembly ya Meru itamukulukeirie supplementary, ibo nontu akurita ngui kana arita ngui na budget iria ikari o uria itite atia. Na iu nio ngukwira again, Mutembei is one of dishonesty na kwithira uti kwaria uma ki mwananchi. No wire mwananchi uma na akwendera uma. Na no urongoie mwananchi still akwendera urongo. Depending ni urongo buu wabua mwanka ri, you know? Uma butireya bwita atia bumenyekana. Gavana wetu twendete muno has been all around akiuga bura a implementite budget ya former regime without kuchange inya comma, which is again a lie. Ni urongo that a implement a budget ira atichenjetie mbi anything. A lot of things, into bibingi sana ki that ni the moment supplementary budget yaire. Now we must agree again, Governor Kawira no achererwe kureta supplementary budget kiri assembly yetu, amireta ai late. Iu failure iu, utimeo me apportion ki county assembly ya Meru. Utirio county assembly ereterwa ngui i gavana inya ntuku imwe ubachererwa inya akiumia batarita ngui. Mheshimiwa aria no akwire. Utirio buru areta either mariitwa ya kwenda kuvetwa, either interviews ikwenda kuthithua, anything. Actually, areta bikathithirua ngui iria ibikwendeka almost immediately. Na akawa feedback almost immediately. So number one, gavana wetu nwe achererwo kureta supplementary budget in time ya counties iria ingi buria bareta by January nara county imwe already supplementary budget cio ciariri ukuluka na ikambiria gwita atia kurita ngui iyewe achererwa nio amireta kwi late. But assembly ya Meru yarakishire within 2 weeks, ibari bekwailia supplementary budget proposals iria na mbi na estimate na appropriations na kila kitu na twamukulukiria na aikirwe wi tariki 25 na by tariki 28 na aria wita atia. So it is not true that bura chief of staff wawe akuuga itorere umukulukire supplementary budget. Ni urongo, nontu indironanirie uni igoro kinya ekirite, ngavana wengwa ekirite mbi saini ewe. Also, it is not true bura ngavana wetu akuuga atiri, arita ngui na budget ii former regime itichinchitwe anything. It is not true, nontu the moment aretere supplementary budget, budget line iria ciekiri ni the former regime iciachinchirwe kimbi ki supplementary budget. That is the work of the supplementary budget. Kinya budget ii twakulukirie mweri uyu itanthatu ya financial year 2023-2024, kukethira kwina supplementary budget, nontu mbi supplementary budget ya kenda buchenjia priorities na aria bukwona, perhaps ii bothwanakia nio priority, na indi no buchenjie thaa ii, you have an opportunity ki supplementary budget kuchenjia budget line iria burekirite ii, bugwikira mbi ingi ii tofauti na iria, depending on circumstances cia that particular moment. Now, mbere, na bungi nabwo mbire chief of staff wetu, kethira atamenya job description yewe. Job description number one ni chief of staff. Ithaira no ithaira a link between the county assembly and the office of the governor. Lakini thaa ii njamba mbithi areact ya the block between the executive, which is office of the governor, and the county assembly. Na ara ubati kwithira kwina issues between MCAs na governor. Muntu ura kikatiba abati kwithira ai bridging gap i chief of staff. Kuu nwe muntu abati kwithira akimenya into biria bikuretwa assembly sana sana imbi, na abati kwithira ena interest i mheshimiwa uriku ena agenda iriku ya executive. Kenda aithira aki bridge the gap. But indi ni kwonania that i clueless, atikumenya nontu inya we kwithira how many times inya ya assembly au you cannot even tell, iana ya assembly, aithira no aku bridge between the various department na ma clerks ba assembly, na eheshimiwa, na ofisi yao e governor. Nwe abati kwithira ai bridge kana ndaracha ya assembly na ofisi ya governor. Fair enough. Now, Mheshimiwa Caleb, kithikira senator akiaria ntuku ya Jumatatu, augire Meru, development iria ikubwithua itiwitania na ward imwe, nontu kwina ward imwe ikwenderwa na kwina ward ingi ciutengwa. Simply because kuri na MCA maybe wina murungamo jwawe tofauti na jwa ngavana. Uwe uri ndene ya mbunge ya county ya Meru, na uri mutongeria, do you agree with the senator that kwina ward imwe ci sidelined because of maybe certain MCA aina murungamo tofauti na jwa ngavana? Ankwire, uni nti senator o Meru. Na kiria gia kurigaria, the far mbitite kuma ndatarirwe municipality. Nya ntatua my neighboring ward, mbona uria maybe ngavana abathithiritie nontu I'm so concentrated na municipality, na ntingendi kwariria mantu a ward ingi. But ankwire, na twire Mumiru kenda Mumiru amenya. Tatu twi assembly, tunenkairwa equal share. A three flagship projects, na Mheshimiwa Kirinya ano akwire, they've been given equally. In fact, ndendi kwigua ward imwe, nontu Mheshimiwa Kirinya aja, tukerwa ward iria itathithirwe flagship project. I think niyo imwe aki niyo mbiji mbuga itathithirwe flagship project. Reasons? I'm saying maybe one, niyo iu yetire kuu kwi issues ciejirire anga bengire flagship project ii nao ri twari andu a. There is something that happened of sort. Which one is that? I'm not sure about it. Irenda kwira. Mheshimiwa, come on. Buga Kirinya no atwire nontu no oversight rutere ruru rwa Kibiri. But if at all you just allow me, kena nkwira. Go on. Yes. All the ones, andu uga mbuga, ntiruga ndi sure, wards cionthe cianenkerwe flagship project, athiri municipality, tatu twakunikire marinya jonthe jaja jari town, iu eri flagship project. Every ward in Meru County nenenkerwe the 10 million. And we have Kirinya aja, erutere rwa oversight, akwira, nontu oversight ni utegeri mbeca ing'ana itumiri, rutere rwa oversight iria ya ome assembly. Ibo utegeri mbeca ing'ana itumiri na itumiri ati ruru rwa Kathuri. So, Kathuri uria abati uthithia nontu niwe senator, atibati kurira mama mboga erira. Mama mboga akiuga tutareterwa maendeleo, nawe senator wetu nakuga gwi ward itareterwa maendeleo. There are frameworks. Na no ndakwira riri ringi twari o aja kairi. Yes. Ndakwira constitution yetu ni twete framework. Athiriki Senate, ninenkerete senator mandate e uria umbi ku deal na inequality. Aria gukwigikanua antu batiratenderwa haki. The senators that constitutional right ku make sure antu bari batenderia haki. Na ri senator wetu na muchore okwa mono Kathuri Murungi should be ready now to tell the people ina akwona gutithithitwe na nate arathithiria akwona. Nontu nandi arira na mama mboga norira na mama mboga waririra nontu natarire senator, then there's a gap. Kou ni nkwigua atibati kwithirwa nandi e muntu ogwita kwaria TV-ini. And I've said this a million times. Tatu tutikwenda antu bakwaria TV-ini. Athirai i gintu gikwenda registration. Let us discuss this thing ki assembly. Athi gintu gikwenda sheria. Tatu tujua sheria ithithagua, Mheshimiwa Kirinya aja nijua sheria ithithagua. Kathuri niwe munene wetu, nijua sheria ithithagua nkuruki yetu. I've seen sheria imwe athithitie nthongi mono. Mbene iria athithitie miraa, we are proud him of that. Itwene sheria iria arathithirie ingi ya, itwene tu sheria ithatu athithitie. So, this is what we want to see. Aria kwigua ngavana atuthithia bwega, ena system iria omba mu recall Senate, agetwa ucokia biuria Senate. So, nandi thaa iria tukona bakiaragia becokanairia kimitandao, it is not going so well with us. Antu baba batina any other way kutakwa issue iria. Kou, I feel au no tufirira. Na omburi wondi kwita athithiritue, ngakwira nti senator kairi. Senators that mandate to make sure that every person in Meru. Mheshimiwa, nukurikana iwe chair of finance? I'm the chair of finances. Yes. Yes. But you don't know which one. Okay. Fair enough. Kia ngucokere kiria kiu. Being the chair of finance, na ndi chair of finance. Nti chair of finance, mbite ikwona i ward iku itithithirwe one, two, three, four, five. Ndi chair of finance ku make sure MCA akwona share we ya biria abati kwona ki ward. Okay. Nirio ndakwira thaa iria undi ya imbiji every ward, na ndenda Mheshimiwa Kirinya nontu yaja atwire i ward iku itanenkerwe 10 million ciayo. I don't see any ward iria itanenkerwe 10 million. I don't see any ward iria itanenkerwe flagship project. And that one is in white and black. Mbere ntathoma SMS imwe, Mheshimiwa, yes, I Katumbikia kuulo, Edward. Yeah. Menya I understand. I understand mheshimiwa no ethire ati na position ya kuua specific wards, na no ethire ati na position ya ikukwona, kana ethire na kwona, but no arege wengwa ku admit that ya Njia ward itona a single flagship project, even a single one. Ukea wita ki mheshimiwa Kabako. Kiegoi Antubochiu. Kiegoi Antubochiu. That ward again, itina flagship mbi project. Kinya ward fund ii tukuina 10 million au, ni in words, but in action, i ngavana no control 10 million iriku? No control 10 million ira. Karegi, mheshimiwa. Nkarega nontu. No, karegi, mheshimiwa. Tera, menya kwauga uwe utikumenya. Ethira utikumenya, indi na uni nkumenya ntauga. Kana na atia bukwita? Menya uni at least nkumenya specific areas iria bakumia. Na batina inya leeway ya utumira that 10 million. Mheshimiwa aria, inkumenya atitikiria nontu bwa ukira ngavana. Atitikiria the fact that kinya ki 10 million ira, 3 million atacontrolire bursaries buria igwita. Atacontrolire. Same to other MCAs. Gavana no ari na all the say. Na kinya ikuya ntuku iu, riria eya every constituency ya bauthurani amwe, ngugi yo yari kuthoma beneficiaries. Some of them, kinya batikumenya kethira iba ward cio kana ti ba ward ba ciambi cio. That's a fact. But nontu bwa fear ya victimization, no mheshimiwa aregwita atia? Number two, ukeya wita yau ngukwira mantu ya ward fund. Na arora njia ukeya wita, for example, matangi iria yaguri na mbecha cia ward fund. Na into bibingi, pipes na mbi, into biria biaguri na mbecha cia ward fund. Mheshimiwa uria ataerwa kanya ka wita atia? Biaikirwe ni officers bau, na ningi nchune na gitumi into bibi biambi ibia ward fund. So, i ward fund that every ward ni ya 10 million, lakini in action, muntu uria u control 10 million ira, no ngavana wengwa nowe ukeya wita ground-ine thaa ii, ka nkwire Edward. Kinya wananchi bongwa, menya uni inthiurunkaa mono, I'm not restricted to one place. Nwonaa I'm all over. Ndi in different wards, ngita kinya event-ine cia sport na mantu yangi yariku. I hear people. Antu iba mbonaa TV-ine iba ndingaira inya thimu bambira. Nara wananchi babaingi barita bura bakauga, "Ii ngui ya ngavana Kawira, MCA gake yatoni ngui yao." Nontu mbi, irirwa nwe, irirwa ni MCA, lakini at the end of the day, gavana no ageta akundonitire tu inya ndaika iili cia ukethia mbi. Lakini no eyite kurura muradi juju jwawe, atienda buru etaira wananchi, rwarika mbiite kwona ngui ira njea, mheshimiwa so and so auburitira nau, na inkwona auburetera pipe, auburetera kina, uni nika nkuyite ndi mugeni mbona ngui ira awita atia? Ngavana ari yo engwa akauga, na ni into bia ward fund, akauga uni nkuburetera pipe, nkuburetera into biu witwa matangi na mantu ya yau. Lastly, ukeya wita ki ontu mheshimiwa Kabako, the last week, nonere bura Kabako aere humiliated. Ona ara antu bochiu, Kiegoi. Mheshimiwa is younger than me. I mean, I think 22 years old. Lakini ngavana ena audacity, bai wikia pipes no, na ichia ward fund, mheshimiwa. Ibu ntu ndauga you may not be aware, uni kambuge nontu undire aware. Bai wikia pipes iria baikitie no. Ciari cia ward fund na ikaba kwetite aka identify groups iu na mbi, lakini muikia pipe, aikirie ngavana uu iciawe, na era Kabako, "Ii pipe ciakwa, uwe to onke gi Mpuru." As if kuria Mpuru aua nonkwe. Utire Mpuru arwama aue yo ibonke. Muntu ura arwamire aue yo ibonke nu? I ngavana Kawira Mwangaza. Mpuru atina bia wonkwa, imbechi ya na Meru County nenkerete kana antu boju, imbechi ya na Mpuru akunenkerwa cia antu bochiu Kiegoi. Muntu uria na mbecha cionthe cia Meru County, i gavana Kawira Mwangaza. Na no uire eheshimiwa yuni bote ate bonke. Mpuru atina bia wonkwa na utire Mpuru arwama aua nonkwe. So, kwita kwira Timothy Mutwiri Kabako that ita uo wonke gi Mpuru, it is a sign of disrespect, no muchuna kinya ward fund ira uwe ningi utuua ni wita atia? I can go on and on and on, I know many other wards. Fair enough. Ya mwisho buru, Yes, mheshimiwa. Kinya barabara icio ngo iwita bura. Menya imbirira ringi ni mheshimiwa, we have agreed to disagree. Barabarene iu ukona gavana agita thaa ii akiuga agetite kurura. Ruari, gavana iria amenyere kwina gintu gitawa BQ, na report ya monitoring and evaluation. Nuronera inya postite auite, uti barabara akarura itina BQ. That was yesterday. Ati ni igoro araugire mheshimiwa. Itina BQ, na gintu kiwitwa report ya monitoring and evaluation. Kuu kuuga atia? Mheshimiwa uraetire athithia barabara o mweri jwena. Barabara iu thaa ii utindire inya iri akui kuthukanga nontu bwa witirwa. True or false? True. Then nwititie BQ ikwonia barabara, o bura barabara yuite irimwe ibithue yitwe nambi nambi. In between inya mweri jwena yo itano ikuraura. Watinda barabara ichiretire atia? Lakini indi wi ochulie mheshimiwa, umuhang na BQ na report ya monitoring and evaluation. Watinda monitoring and evaluation bamwe inya batathithia, batireta ground-ine bathithie report iu. Ngavana eku utinda irio bakamatuka nau ground-ine kubithia mbi. Wone contractors bara baagi ngui iu, berwa batiriwa nontu ngui iu butiritite up to standards. Lakini barabara iria ngavana aetite akiuga icia flagship in different wards, agita guchi inspect na aruura, utiri aetie BQ, utiri aetie report ya monitoring and evaluation. That is another war akwenda kwambiriria nambi na heshimiwa bara elected. Wow. I am telling you this, untika ndikiroria, lakini ukona bageambia kung'erwa thai. Mheshimiwa Caleb, nukwendete ucokie, yeah. Ncokie some of the nini iria ciarwikire ati allegations. Nontu uni mbere ma ntija ki Weru TV aja, mbithirwa nkienda gu fuel bad relationship between Mheshimiwa ja Onjia nwe Deputy Speaker wetu, Harry. Na uu ungi nwe i Kabako is very young. Uni iromba riria mbithwa ndi nario iki uria tumbothithia relationship yao ikethwa i better than it is now. Atha ni ithuki, nontu ntiji. Nontu ni ukeja municipality, uni relationship yakwa na governor, we don't see each other every day, we don't talk every day. But when it comes to, like, uria Kirinya uga mantu a njira, priorities cia njira, indaeje niria nkwenda uthithirwa. Nugwata? Niji thaa imwe gwitochwa marema na kwithwa wina marema. Kwi bo bachwaga marema ki Jesu, na Jesu engwe ena marema, nandi undi na marema. Nandi Mheshimiwa Kirinya gakwenda utwira uria gukara, lakini undi yao, nontu impe njira inkumenya ikari. Athiri priorities ya ward fund yakwa iria ndatumire, nurone nkeja na incubators. It was not the brain child and governor. It is my own thinking, imbi antu bakwa bakwe. Ndeta ndera, bra nkwenda, uni ndenda tugurirwe incubators, ntikwenda nguku. If at all there is anyone wendaa gumpinga, au nio ndingipingirwa, na nio mbuga turingithiganirwa ngavana. Ambira agura nguku, nkamwira aria antu bakwa batikwenda nguku, kiria bakwenda incubator kenda baciarithania ngu. So, uria nkwendi kuuga in a nutshell, maybe ki ward fund iria twatumire mbeca iria tutari a control inene acio, na no mbitikaniria Mheshimiwa Kirinya, ni bursary ki mwambirio. But the moment relationship yetu yegwatanire na Governor Kawira, itwachokere twageri ku rectify haraka na tutari tukuthithia, nontu ward fund, bursary ciagirawa ki ward admins. So, uria nkwendi kuuga na uria nkwendi kwira Mumiru is that maybe na antu ba municipality. Ntikwendi kwariria ja nkwariria Meru County. Na mbugire ntumbi kwariria Meru County. Ki antu ba municipality, so far uria twitite a governor, njira ciakwa iria mbikitie thaa ii, project iria nkwendi gwikia, icio ikathithwa nontu ngavana nampete mandate ya uni mbithwa ndi representative wao, ki njira, ki ruuji, those projects. Ini ngaikia ningwa, na iromba riria mpumbi kwithwa ndi nario iki other eheshimiwa, tumbi ku create a relationship injega na muntu uria bugwitanira we ngugi. Ikethwa i buthuku mono, bugitanaira ngugi inya gi TV iji, ugwe witite uju, no mndu ucio etite u. Tankuga ngavana no mndu ucio wetu. Mndu ucio wetu i mwananchi, but by superiority, the governor is superior than us. And being that, na nwe mutwe jwa Meru County, whether we like it or not, she stands to be the leader of Meru. She is the symbol of unity ya Meru. We can't hide our hands on that one. Inya gukeja kwithwa kuria tukwendi gu correct governor narua, uni ndi Caleb, inkwenda correct governor. There is a way I will correct him, or, sorry, I will correct her in a way that also I will be respecting the authority ya antu ba Meru. Mea, She is there because people gave that opportunity kiwe gutu serve in that position. Lakini umea thaa imwe mbona uria tumu correct, jaka tutigwitikia nwe ngavana. Itubati kwithirwa twiji ngavana, na inya athire na makosa. Mheshimiwa, nti ukuita. Mheshimiwa, ngoja Mheshimiwa. For example, gavana riria arakia ki mheshimiwa ri, ningi nethera agitikakia bo ni MCAs ba Meru. Kidogo, Mheshimiwa Kirinya. Kana na witikia Kathuri, my question is, Mheshimiwa, ruga gavana nwe symbol of unity in Meru, right? Na kwaria kauga njuri ya Azimio iria itongeretwe Meru ni Mpuru Aburi na Kathuri Murungi na antu bau bangi. Na by the way, ura address inya Mpuru akiuga uria wa ntumiri inya kwaria miambo iraririe. So, how do you expect maybe kwa respect and ugakwitha inya uti respect atongeria bangi? Na irio mpambiriria kuuga what I expect ki our leaders, the much given is much expected. In fact, I need to say it now openly that we expect so much from Kawira Mwangaza being our governor, and more so we expect more from the senator being the senator of Meru. Na the only time that tukethirwa twina peace, ithaira bo bairi bathiria the 2027 politics, turirwi politics ya 2027, tu focus kibiria mwananchi atuthuririte a ground-ini, because that's where the problem is. Nontu kwi ukwigua position yawe i threatened, na kwi ukwenda iku nwe u threaten position ya ungi. So everybody has, nyani ngwa kwambia threaten thaa ii, I will be a human, nka react. Kwa uria mpumbi kuromba i leaders betu twetere 2027, twambie campaigns ro. Nontu ukeja utegera nkurie nya ugwa thaa ii. The moment Senator Kathuri umarire akibiri bena Mpuru Aburi, what did that mean ki position ya Kawira? Did you expect Kawira aumare baringaringa ira mpe bera bau ya tonosia imbwendete mono? It doesn't happen that way. But Kawira did the same riria ari women rep. Listen, aumira na kibao. Two wrongs don't make it right. You understand? The fact that Kawira made it wrong during her time, it doesn't mean that we need to go the same route in 2022, 2020, mwanka 27 on the same wrong path. I'm saying because nandi thaa tu twi untu ari MCA 20, riria bari ki time iu. That tells you we have a different time and a different way of leadership. We need to embrace new ways of engaging each other, both Kawira and the senator. Na in fact, ethithia uu atari senator. There is a difference between women rep na senator. Senator ina role ya ku oversight. Kawira i women rep whatsoever, itari ngui yewe. Ino ndakwira atiri, yes, nandi the way Kathuri is oversighting, it's now what I'm questioning. There is a way to oversight ki Kathuri. How? Kwina parameters iri ki constitution. The constitution is very clear on how, uko turone court yete na refer Kibiri the other day. I saw it. Tingatha uko tu bwatona na news tienu icio mbona ari on the But Article 86 gives senator mandate ya ku oversight county government. But I'm telling you, there is a way, there is a parameter iria ikie ku oversight. Which parameters? Parameters cia athanu ku oversight. Maybe Kathuri auga arendi kwija aikie obisi ciawe, etanaie na ward, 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 aki oversight. Which maybe the court found it's not the way that should be done. And that's what I'm saying. What has happened? Na uni ntenda uciairia gi TV, ndakwa i national TV. Yes. Na tutikwonwa i Meru aki, turionwa i nthiguru yonthe. It's true. So when we are in a national television like we are today, itubati kwithirwa twi very objective, na tukethirwa tutegete inya baria bagututhikira, tubere uma. Twire Amiru thina iria i Miru i politics. And if at all we will not focus on mwananchi, twarega focus na mama mbogo uria ututhurire, we will be doing a lot of injustice. And that's what I'm saying to the elected leaders. Baria ndauga more is expected, both the governor and the senator. Wow. Mbitikiri nthome ntumiri nkai mbere twita na mbere, kwina muntu witwa John Mutembe Intel ariuga, "Hello sir, salimia viongozi hawa, muno muno Mwenda Kirinya, nchamba yetu, Meru be a deputy speaker." Okay. Rafiki wa Stima kama, "Good evening, bro Edu. Greetings to the two champions and mostly a man behind success of municipality, Honorable Caleb Mutethia Kebuko. In my view, the Meru County progress is on a good track and no one is perfect. And that is why I can defend Chief of Staff, Mister Nchamba Mbithi, and let Kirinya not dwell so much on past events. Let him now focus on the real budgets they have recently passed. Meanwhile, Let's not pressure Governor Kawira with so much PR. Let's respect her with all due respect. Governor ni mama, hata waende milimani washuke, still governor remains ni mama. Kwina Douglas Kathurima Mugambi kuma ntere cia Makwa akauga, Bwana Mutembei, salimia viongozi wengine, asante sana. Peter Mbina akauga, Kawira Mwangaza okolea handa a promotion to governorship. The people expected more from her, but she is doing the same thing, giving kabati kabati and other consumables. Some people are still in illusion that the same wave will be powerful, and she has the right to expose Meru County to more poverty through Okolea Kabati Kabati, accident speed of 500 kilometers per hour, empowerment. Na Honorable Brian Muthaura akauga, wow, say hi to Honorable Mwenda Kirinya and Caleb. I echo Mister Kirinya that oversight to the governor is a must. Governor alizunguka akioversight Munya and Kiraitu, so it is a time to be oversighted. Iu ni imwe cia ntumiri iria ndathoma. Now, Mheshimiwa Kirinya. Yes. Nchamba Mbithi, Chief of Staff, akiaria on Tuesday, augire ari murungamiri wa CDF South Imenti. Then Kathuri ari mubunge wa South Imenti. Augire baakire mabati rangi ya makuru. Yeah. Now people ibakuthura ni untu bau, I feel it is against chapter 6, integrity, ukea kwithira no bwithire justice kiri mwingi uri obisine. And now nukuunda another public office. How maybe possible is it muntu wa caliber yontu ya chief of staff kuadmit na abwithire makosa kiri thirikari arutaire ngui? Menya rimwe, mbuga ukiritaira anene ba ngui, ukaa too excited, waria miario ikwithaika. Menya indi Nchamba Mbithi, aithuania we i Kathuri awita bura, athukairia, aithukiria wengwa. Na kulingana na chapter 6 obu waua, Nchamba Mbithi thaa ii abati kwithia araresignire aana nontu bwa sins of admission, kana meeyia ya, ona bura ya umburi. Utiona bura uwa, uni ndi mwiyia, ndi mwiyia baba, ingwitikiria ndi mwiyia, imbithitie kina na kina, baba ndekera. Amwe ndire baba atiri aua, bubu ntikurekera. Nontu endi, there is no way, na Mumeru ka twelezane tikae nini. Yeah. Muntu awitwa constituency manager. Nitia nontu mbere buru, katiba yumwita constituency manager. MP akaraa Nairobi. So, katiba ikireta idea ya constituency manager, i muntu ura akamanage project cionthe cia constituency in the absence ya member of parliament, riria ari na ara mbunge, kana riria ari assignment cia ome ya nthi. Na most of the time, you will agree with me, MPs beana weekends, nontu ntuku ingi bai mbunge. Ntuku cia mbunge nu cia Thursday na ni, ntuku ingi cia committee. Baya tu ya ithere Tuesday na Wednesday, ntuku ingi cia committee. Sawa sawa. So, kinya mheshimiwa aria ena PA. Ntuku imwe PA wake ya wita akaua, batwi, kinya mirandi iria twabithakia nau, iria biari ifumba macho biria uti mirandi tweta atia? PA uu mheshimiwa cannot run away from mistake iu akuua nio bathithakia nau. Na I'm just giving a, kana PA oko untu nya ndi na PA. Yeah. Akeya wichumiria ntuku imwe akaua, anga kinya mantu ya sport yarakiri inya abithakia na mbi na mbi, anga ibi na bi na bi, he is part of that process. Now, ukeya waka nyumba, na I know all of us turaka nyumba, whether big or small. We, wi mwakirwa nyumba, nwithaira wi muntu awitwa foreman. So, constituency manager ni umwe na foreman. Ura akurwamira mwako jwa mwene mbi, mwene nyumba. Material ikeya kuura. Utimea wita urie mwene nyumba ni tontu material iraurire site-ine mwako. Muntu ura urakuanite nontu nini iciurite nu? I foreman. So, Nchamba Mbithi ai foreman wa South Imenti miaka 10. Na bati kueleza, kethira kwi any materials ciaura cia South Imenti cibati userve antu ba South Imenti, muntu ura abati kuurwa ti Kathuri Murungi. I foreman ura ere entrusted. Na nitia nontu Into bibi bikuura, nente, ni thaa irio foreman ura akwia kuuga atiri, batu tubithatia, tweta uu, tweta uu, tweta uu, twire nuu wautumite kubithia mantu jau. Na nitia nontu nukumenya, meo ntimenya ri, utimenya kuya untu mombira ntemera Kalebu, uni mbita ntema uu, mbita ntema mheshimiwa Kalebu, ntikwirwa nitia untu nkumwita atia? Nkumutema. Kinya muntu e boss oku kwatuika, for example, kaera wathithia uu na uu na uu. Why? Nitia nontu aetaa akathithia meeyia akumenya no athaikwe. For and on behalf of, nontu sheria itimenya Kathuri Murungi. Sheria ikamenya muntu ura ari akimanage project cia mbi, cia South Imenti. Thank you, Mheshimiwa. Mheshimiwa Caleb, twina 5 minutes. Now, before turikie, ndienda kuuria Mheshimiwa, ukia kwithira urongo bume B kana waye bwibo bwendelea South Imenti. How do we trust that muntu uu, no, I'm just posing a question to you. How do we know that waye buu butia transferred kiri thirikari ya county? Where does the bulk stop? Ankwona that tugatinda gwita circles. No. Tugeta circles itwithe twi antu reasonable na twi very straightforward. Undu agwe unkakwira uma. Kwampenda kwamena. Na Kirinya nkwona agichithira uma. The bulk does not stop with my PA. The bulk stops with me being the MCA. Nontu ndaerwe responsibility ya Wende Municipality. The bulk does not stop on Nchamba Mbithi. The bulk stops with Kathuri. Nontu nwe utarire Nchamba Mbithi. In the first place, nabati kumenya nwe atarite amukarire into biawe na bia atega into bia South Imenti. Utumbi kwija nandi thaa ii wambe utwira muntu uria ubati kuthekwa i Nchamba Mbithi, na uria wi ngugi ya South Imenti i Kathuri. Now, Mheshimiwa, Mheshimiwa, tukuita, no, Mheshimiwa, tukuita, I want to ask you something. Mheshimiwa, now, ukia kwithira no kuyirire muntu buthuku bukibwithwa wina public office. Ni untu atamburire ita riu kana resign au uni, I cannot work under this commission. Ankwirite au. Ndenda kwira both uria waandikene na uria waandiki utwoe wina right ya kwithwa e, tumbi kuga, na ku deserve ku serve antu ba Meru. Kou atha kwi uthithitie meeyia, ti Nchamba Mbithi aki, i Nchamba Mbithi na Kathuri. And I don't know how true this is. Nontu i gintu kiae, ki project cionthe iria ithithagwa ki county government, na inya ki national government, ikwithwa kwina verification ya ngugi wathani itirwe ketitirwe. Ugakwithwa mbuga ngugi iria eri twake mabati rangi. Mabati jakirwe mbuga rangi, muntu mbuga jateri jachinchwe. So, what I'm trying to say, ntikwenda twijagi TV iji aja narua, twonania makosa ja uria nani tumugwata, nontu i politics iguchethwa. Antu kwenda tukamata politics iu, twireta nari ki our time thaa ii. Tukejikweta tukaireta ki our time, the bulk ya stop na both Kathuri na Nchamba Mbithi. Thank you. Mheshimiwa Kirinya, tukirikia, because of time. Indironere Isiolo, kuri na kinya ngavana wa Isiolo, Guyo, kinya we na project cia wa kueana ndene ya county iria na kueana pikipiki, na kueana machine cia kuthambia ngari, na kueana machine cia kuenja, na kueana tuk-tuk, na kinya ngari na kueana. But Meru, itukwona nyigo kwina Okolea. But it is different from Isiolo. Meru kwina mattress, kwina mabati, kwina gumboots na something of the sorts. Now, tukirikia, Mheshimiwa, I want to compare the two counties. Where in a county iriku between the two i development oriented? Well, you see now, kiuria ni atiri, umwe akwaya na tuk-tuk. Nate umenya utumira tuk-tuk kuchwa mbecha. Ungi agukunenkera ibati rimwe, nate umenya ugutumira ibati rimwe guchwa mbecha. So, menya, you know, it's in plain, black and white that there is no way tumbikia kuua it's an economic empowerment program, kwita kwa muntu mattress imwe, kana muringiti, kana kumunenkera untu ibati rimwe. Karibu, Mheshimiwa, tuga nafasi kutu na then the other thing is, utibwo, for example, umbikia kuwa kwe empower muntu na umutethia wamwe ibati rimwe, when we know construction in so many aspects. Gwatuika iwaka kugenda michumari. Sawa sawa wa Bwana Edward. You know, kukenda mbao, kukenda perhaps maiga. Sawa sawa. I mean, nya mubundi akendeka, na I'm yet to see nyumba ya ibati rimwe, how it would look like, na ya shelter ki any human form of humanity. Kuu nende uni, we witara Isiolo, for example, Gikundi kiria, for example, gikawa Nissan. Tu inya gikundi kia vijana u 10. I can tell you, bagaitethia na Nissan iria nontu Nissan igeta kuuma Isiolo, Nairobi na ucoka, muruta yumwe ni utia mbeca cia 8000. One way, wita na ucoka, one, to and fro. Yatiga faida bwe 8000. So daily itiga mbeca cia 8000, that is 70,000 in a week. Ukea ku cascade iu by five, iu mbeca cia 40,000, sawa sawa, in a month kinini. So, gikundi kia antu 10, there is a way bamenya wichitethia na inya baria bakawa tuktuk, kana washing machines ira na mbi na into ya biu. Those are real empowerment programs. Na antu bara, utume umbira riu, muntu inya no aichurire ndi nduve, inya ti muringiti uu ngavana akoyana. No aichurire nduve ti ira the most expensive. Muntu uu no aichurire the most expensive shoes na nini. Muntu uu no aichurire mabati inya yara the best. Sawa sawa? Nontu akwa empowered. But the moment indi wa hold muntu captive, kotwika ngwe ku ni okolea, you know, okolea, okolea, okolea. At the end of the day, you impoverish our people, kutwike we, iwe nkaka mulungu karia keya wokolea. You are the only person uraumbikia kuya wokolea, nontu utikwenda ku empower antu baichi okolea bo, baichi okolea bongwa. Then the other thing, a lie that is urongo buria bukuthulunka is that, "Oh, ii mbeca cia mubuko, anga nini." It's a flat lie, my brother. Assembly ya Meru nikulukiritie governor o Meru in excess of 176 million every financial, especially talking of this financial year. Ki supplementary budget, still, that money was passed. Na mbeca iria itithira ici expressly ikirawa ii cia waka barabara, ii cia, no, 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 ni office of the governor. That is the money that is being used to okolea. Thank you. Mheshimiwa, nawe, you are putting short break, eh? Not good time. Yes. Uga Isiolo, ibothia the same program iria uthithwa Meru. But the most important kiuria kiria mpenda gukuria thaa ii na ugwe ngwa withirwa wina answer kio, is it out of the public money, ii uga ni urongo kana imbeca cia muntu cia muntu agutumira? It's very important to make a difference. Gavana akere David wa Isiolo akiwa itumira mbeca ciawe personal. Nandi ankurie ugwe, ankurie ugwe. Yes. Na toni ukeji kumisha na mbeca ciakwa na cia thirikari. Antu babaingi bena mbeca ciao no tu bathithagia acio. Kwi muntu uma ara mbeca ciawe akauga gakurumania. Kungi uma ara ciawe akauga gagutethania. So if at all mbeca ciawe cia munko, tutiumbi kwija twambi kwariria mbeca cia munko uria agatumira. Inya akaigua ikweja na biria akaeja na mbeca ciawe cia munko. I think we don't have any right kwija question program iria ya okolea. Nontu kwi muntu ukarira thina e biria agokorea gwabio. Kwi muntu ukarira thina e ng'ombe iria akwejawa. But if mbeca iria cia thirikari, ka iria itukurukitie ci cia maendeleo cia Meru, then we cannot question, na irio twiyana Kirinya. Na irio mbira Kirinya nontu i mutonocia, tatu twina mandate as the MCAs. Tugeta assembly, tukathithia oversight assembly. Na ati bati uthithia oversight iu beyond assembly. Kenda tutethia Mumiru. Thikira, mbitikiria mwire. Tumithithie assembly, to make sure mbeca iria igutumirwa i Kawira, itigutumirwa mbeca cia Meru cia maendeleo, iritumirwa mbeca ciawe cia munko. The second thing, program iria yuthithua ni Isiolo, it's a noble project. And me, I support it. And I also support what Kawira akuthithia, iu yawe okolea. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Kirinya, nontu bwa kwona kanya kwa kwarania na Meru tuku barua ri. Mheshimiwa Kale, thank you very much, nontu bwa kwona kanya kwa kwarania na Meru na Kenya utuku barua ri. Na iwe mutegeri, nontu bwa kuthwina batu utuku barua ri kiri mubango yo waro wa siasa. Ano tutha tukumenyithia mantu yonthe yara kwithira yaita na mbere. It has been done and dusted. Thank you very much.